Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal fi bayani wujubit taqlidi ing dalem mritelaken wajibe anut liman maring wong laisa kang ora ana lahu kademan ahliyatul ijtihadi apa keahlian ijtihad. Fasal ini menerangkan wajibnya ikut ulama bagi seseorang yang tidak mampu berijtihad. Ijtihad itu adalah menggali hukum langsung dari Al-Qur'an dan hadis. Yajibu wajib inda jumhuril ulama'i mungguwe akeh-akehe ulama al-muhaqqiqina kang padha nahqiqaken ilmune ala kulli man ing atase saben-saben wong laisa kang ora ana lahu kaduman ahliyatul ijtihadi apa keahlian ahliyatul ijtihadil mutlaqi apa keahlian ijtihad mutlak. Wajib menurut mayoritas ulama yang sudah mentahqiqkan ilmunya, yang ilmunya sudah tidak diragukan lagi, bagi setiap orang yang tidak mampu berijtihad secara mutlak. Wa in kana qad hasala ba'dal ulumi, wa in kana senajan ono sapa man qad hasala iku terkadang ngasilaken sapa man ba'dal ulumi ing setengah pira-pira ilmu al-mu'tabarati kang den anggap fil ijtihadi ing dalam ijtihad, sekalipun orang tersebut mampu menghasilkan beberapa ilmu yang dianggap dalam ijtihad. Jadi ijtihad itu ada logikanya, bisa dilogikakan. Namun apabila orang tersebut masih belum mampu berijtihad secara mutlak, maka orang tersebut masih wajib ikut terhadap ulama. Apa yang wajib? Taklidu qaulil mujtahidina apa manut dawuhne pira-pira mujtahidin wal akhdhu lan ngalap bi fatawahum kelawan fatwa-fatwane mujtahid. Yaitu wajib menurut mayoritas ulama bagi seseorang yang tidak mampu berijtihad secara mutlak, sekalipun orang tersebut bisa menghasilkan beberapa ilmu yang dianggap dalam ijtihad. Wajib apa yang wajib? Yaitu wajib mengikuti perkataan-perkataannya mujtahidin wal akhdhu bi fatawahum dan mengambil beberapa fatwa-fatwanya mujtahid. Liyakhruja terapun yen to metu sapa man an ahdatit taklifing saking ikatane kepeksa bitaklidi ayyihim kelawan manut endi-endine mujtahidin syaa kang kersa sapa man. Kenapa? Yang pertama, agar terbebas, agar orang tersebut terbebas dari kata-kata taklif. Taklif itu kita dipaksa untuk mengetahui hukum-hukum syariat. Sedangkan caranya untuk bebas dari kata-kata taklif ialah dengan cara mengikuti salah satu mujtahid. Yang kedua, liqaulihi ta'ala krana dawuhne Allah Ta'ala rupane dawuh fasalu ila akhirih. Maknane fasalu moko takonono sira kabeh ahla zikri ing ahli ilmu ing kuntum lamun ono sira kabeh la ta'lamuna iku ora weruh sira kabeh. Artinya sesuai dengan firman Allah yang berbunyi Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamuna, yang berarti maka bertanyalah kalian semua kepada orang yang ahli ilmu apabila kalian semua tidak mengetahui sesuatu. Fa'ujaba moko majibaken sapa Allah as-su'ala ing pitakon alaman ing atase wong lam ya'lam kang ora weruh sapa man zalika ing mengkono-mengkono zikru. Maka Allah mewajibkan bertanya atas orang yang tidak mengetahui ilmu. Wadzalika adapun mengkono soal taklidun iku manut li alimin maring wong alim. Hal sedemikian ini disebut ikut terhadap orang alim. Wa huwa utawi qauluhu ta'ala amun iku umum likullil mukhatabina maring saben-saben mukhatab. Wa yajibu lan wajib ayyakuna apa yen to ana apa qauluhu ta'ala
aman iku umum fis suali ing dalem pitakon angkul lima saking saben-saben perkara layu lamu kang ora den weruhi apa ma. Adapun firman-Nya Allah di atas itu bersifat umum bagi setiap orang. Karena firman-Nya Allah itu bersifat umum, maka bertanya atas sesuatu yang tidak diketahui itu juga bersifat umum. Il ijma'i yang ketiga krono sepakate ulama ala annal amati ing atase setuhune wong awam lam tazal iku ora leren-leren fi zamani sahabati ing dalam zamani sahabat wa tabi'ina lan tabi'in wa kulli huduthil mukhalifina lan saben-saben anyari ulama kholaf. Yastaftuna iku awe fatwa sapa amah al mujtahidina ing pira-pira mujtahid wa yattabi'unahum lan manut sapa amah hum ing al mujtahidid hum ing mujtahid fil ahkamis syar'iyyati ing dalam pira-pira hukum kang bangsa syarak wal ulamaah lan ing ulama. Yang ketiga, karena ulama sesudah bersepakat bahwa sesungguhnya orang awam di zaman sahabat, tabi'in dan pada zaman sekarang itu tidak henti-hentinya meminta fatwa kepada mujtahid dan mengikuti mujtahid di dalam beberapa hukum syarak wal ulamaah dan kepada ulama. Fa innahum maqasatune ulama yubadiruna iku gancangaken sapa ulama ila ijabati su'alihim maring jawab pira-pira pitakone amah min ghairi isyaratin saking tanpa aweh isyarah ila dzikri dalilin maring nyebutaken dalil. Kemudian ulama tersebut akan segera menjawab beberapa pertanyaan-pertanyaannya orang awam dengan tanpa menyebutkan dalil secara detail. Karena yang menjawab adalah seorang ulama, yang bertanya adalah orang awam, maka sudah bisa dipastikan orang awam tersebut langsung percaya. Jadi tidak perlu basa-basi menyebutkan dalil banyak-banyak. Langsung dijawab saja orang awam tersebut pasti langsung percaya. Wala yanhaunahum lan ora nyegah sapa ulama, sahabat dan tabi'in hum ing amang an dzalika saking mengkono-mengkono yastaftuna min ghairi nakirin saking tanpa ingkar. Serta seorang ulama, sahabat dan mujtahid ini tidak melarang orang awam untuk meminta fatwa kepada ulama dengan tanpa ingkar. Jadi orang awam di sini diperbolehkan untuk meminta fatwa-fatwa kepada seorang ulama. Fakana maka ono apa kedadian ijma'an iku ijma' alat tiba'il ami ing atase manuti wong kang awam lil mujtahidin maring mujtahid. Maka kejadian yang seperti ini disebut ijma' alat tiba'il ami atas ikutnya seseorang atas ikutnya awam, seorang yang awam kepada lil mujtahidi kepada mujtahid. Wali anna fahmal ami lan krana setuhune pemahamane wong awam minal kitabi saking Al-Qur'an was sunnati lan hadis sakitun iku gugur an haizil i'tibari saking panggon dan anggap. Karena sesungguhnya pemahamannya orang awam itu atas Al-Quran dan hadis itu gugur dari ruang dianggap. Jadi pemahamannya orang awam terhadap Al-Quran dan hadis ini gugur dari ruang dianggap apabila illam yuwafiq lamun orang nyocoki opo fahmun ifhama ulama'i ahlil haqqi ing pemahamane ulama ahli bener al-akabiri kang agung al-akhyari kang terpilih
apabila pemahaman tersebut tidak mencocoki terhadap pemahamannya ulama yang ahli benar, yang sudah benar, al-akabiri yang agung, al-akhyari yang terpilih. Fa inna kulla mubtadi'in moko setuhune saben-saben wong kang ahli bid'ah wa dhallin lan wong kang kesasar yafhamu iku mahami ahkamahu ing pira-pira hukume kullun al-batilati kang batal minal kitabi was sunnati saking Al-Qur'an lan hadis wa ya'khudhu lan ngalap sapa kullun minhuma saking kitab was sunnah. Sesungguhnya setiap orang yang ahli bid'ah dan orang yang ahli kesasar, ahli bid'ah dan kesasar yang memahami hukum-hukumnya dengan yang memahami hukum-hukum yang terdapat dalam Al-Quran dan hadis dengan salah, kemudian mengambil pemahamannya tersebut. Jadi orang yang ahli bid'ah dan orang yang kesasar itu adalah orang yang memahami hukum-hukum yang terdapat dalam Al-Quran dan hadis dengan salah, kemudian mengambil pemahamannya tersebut. Pemahamannya tersebut dijadikan sebagai pedoman. Walhalu utawi tingkah annahu setune kullun la yugni iku ora sumuki sapa kullun minal haqqi saking kebenaran syai'an ing sewiji-wiji. Adapun tingkah yang dilakukan oleh kullun ini orang yang ahli bid'ah dan kesasar, la yugni minal haqqi syai'an, tidak terdapat kebenaran sama sekali. Jadi setelah memahami hukum-hukum yang terdapat dalam Al-Quran dan hadis dengan salah, kemudian mengambil hukum tersebut. Nah, hal yang seperti ini tidak terdapat kebenaran sama sekali. Wala yajibulan ora wajib alal ami ing atase wong awam iltizamu madhabim apa netepi siji madhab fi kulli haditsatin ing dalam saben-saben perkara kang anyar. Dan tidak wajib atas orang awam menetapi satu madhab di dalam perkara baru. Walawil tizama lan lamun netepi sapa ami madhaban ing siji madhab muayyanan kang tertentu ka madhabi Syafi'i kaya madhabe Imam Syafi'i rahimah muka melasi hu ing Imam Syafi'i Allahu sapa Allah ta'ala maha luhur sapa Allah. La yajibu moko ora wajib alaihi ing atase ami al istimraru apa terus menerus. Dan apabila seseorang awam, orang awam tersebut menetapi pada satu madhab yang tertentu, contohnya seperti madhabnya Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, la yajibu alaihi al istimraru, maka orang awam tersebut tidak diwajibkan terus menerus menetapi madhabnya Imam Syafi'i, bal yajuzu lahu al intiqalu balik yajuzu nang lahu kadue ami al intiqalu apa pindah ila madhabi ghairihi maring madhab liyami Imam Syafi'i. Bahkan diperbolehkan bagi seorang yang awam berpindah madhab kepada madhab selain madhab Syafi'i. Wal ami utawi wong kang awam alladzi lam yakun kang ora ono lahu kadhewe ami nang unadharin apa maceme mikir-mikir wastidlalin al amri dalil walam yaqra lan ora maca sapa ami kitaban ing siji kitab fi furu'il madhabi ing dalam pira-pira cabange madhab. Adapun orang awam yang tidak mempunyai bakat untuk memikir-mikir, maksudnya mengangan-angan tentang taklid ini, wastidlalin dan berdalil lam yaqra kitaban fi furu'il madhhabi dan tidak pernah membaca salah satu kitab
yang menerangkan tentang cabang-cabangnya mazhab. Idza qala iku nalikane ngucap sapa ami ana syafi'un, rupane dawuh ana syafi'un, ana utawi ingsun syafi'un iku mazhab syafi'i. Lam yu'tabar hadza, lam yu'tabar moko ora dek moka, lam yu'tabar moka moko ora den anggap hadza apa qaul kadzalika hale kaya mengkene ana syafi'un bimujarradil qauli kelawan sepene pengucap. Nah, apabila ada seorang awam yang tidak mempunyai bakat untuk memikir-mikir dan mengambil dalil serta tidak pernah membaca kitab-kitab, salah satu kitab yang menerangkan tentang beberapa cabang-cabangnya mazhab, kemudian dia berkata, saya mazhab Syafi'i, maka perkataannya tersebut tidak dianggap karena perkataannya tersebut sepi dari pengucap. Maksudnya sepi dari pengucap itu tidak ada buktinya. Wakila dan ucapaken idzal tazama ing dalem nalikane netepi al-ami sapa wong awam madhaban ing siji madhab muayyanan kang tertentu yalzamuhu moko wajib hu ing ami al-istimraru apa terus menerus alaihi ing atase madhab li annahu krana setuhune ami iktaqada iku nekotaken sapa ami annal madhaba ing setuhune madhab alladzi intasaba kang den nisbataken sapa ami ilaihi ing atase madhab huwal haqqu yaiku kang bener. Dikatakan ketika seorang awam itu menetapi pada satu madhab yang tertentu, maka harus terus-menerus pada madhab tersebut, karena orang awam tersebut menganggap atau beriktikad madhab yang dia ikuti adalah madhab yang paling benar. Fa'alaihi moko iku tetep ing atase ami al-wafa'u utawi nohoni bimujabi tiqadihi kelawan bimujabi tiqadihi kelawan wajib dan tetapaken i'tiqate, karena maka orang awam tersebut wajib menetapkan i'tiqadnya. Walil muqallidi lan ikut tetep kaduwe wong kang anut taklidu ghairi imamihi utawi anut sakliyane imami muqallid fi haditsatin dalam perkara kang anyar. Falahu moko iku tetep kaduwe muqallid ayak lida utawi yen to taklid imaman ing siji imam fi sholati zuhri ing dalam salat zuhur masalan kelawan umpamane wa yuqallida lan yen to taklid sapa muqallid imaman ing siji imam akhara kang wening fi sholatil asri ing dalam salat asar. Boleh bagi seorang muqallid itu orang yang ikut taklidu ghairi imamihi fi haditsatin, mengikuti selain imamnya di dalam perkara yang baru. Jadi boleh bagi seorang muqallid itu mengikuti selain imamnya pada perkara yang baru. Seperti contoh seorang muqallid tersebut bertaklid kepada imam, misalnya imam Syafi'i. Contohnya bertaklid kepada imam Syafi'i pada salat zuhur. Kemudian
Kemudian seperti contoh, orang awam tersebut bertaklid di dalam sholat duhurnya kepada Imam Syafi'i, kemudian bertaklid di dalam sholat asarnya kepada imam yang lain, maka itu diperbolehkan. Jadi diperbolehkan bertaklid kepada imam selain imamnya di dalam perkara yang baru. Beri contoh sholat duhur dengan sholat asar di sini. Seorang awam ketika sholat duhur bertaklid kepada Imam Syafi'i, kemudian setelah bersolat asar, setelah sholat asar bertaklid ikut pada madhab yang lain. Ini diperbolehkan. Nah, yang tidak diperbolehkan kan sholat duhur 4 rakaat. Yang 2 rakaat taklid kepada Imam Syafi'i, yang 2 rakaat taklid kepada imam yang lain. Nah, ini tidak diperbolehkan. Kalau sholat duhurnya sudah selesai 4 rakaat, taklid kepada Imam Syafi'i umpamanya. Terus setelah ingin melakukan sholat asar, kemudian taklid kepada imam yang lain. Nah, maka ini diperbolehkan. Wa taqlidu utawi taklid utawi manut ba'dal amali ing dalam sakwise ngelakoni jaizun iku nang. Adapun taklid setelah melakukan pekerjaan itu diperbolehkan. Falau shalla moko lamun salat Syafi'iyun sapa wong kang madhab Syafi'i, dhanna kang nyono sapa Syafi'iyun sihhata sholatihi ing sae sholate Syafi'iyun ala madhabihi ing atase madhabe Syafi'i. Tsumma tabayyana moko dadi pertelo budlanuha apa batale salat fi madhabihi ing dalam madhabe Imam Syafi'i, wa sihhatuha ala madhabi ghairihi lan sae salat ala madhabe liyane Imam Syafi'i. Falahu moko iku tetep kaduwe Syafi'iyun takliduhu utawi taklid ing ghairihi, wayak tafilan ngalap cukup sapa Syafi'iyun bitil kasolati ing dalam kelawan mengkono salat. Apabila seseorang yang bermadhab Syafi'i salat kemudian keliru, kemudian menyangka bahwa sholatnya tersebut sah dalam madhabnya, akan tetapi ternyata sholatnya tersebut dalam madhab Syafi'i, dalam madhabnya. Kemudian sholat yang dia lakukan tersebut sah dalam madhab lain, maka orang tersebut diperbolehkan untuk mengikuti pendapat yang mengesahkan sholatnya tersebut, kemudian mengambil cukup dengan sholatnya, maka sholatnya tetap sah. Wallahu a'lam bishawab.